with the density of exponential family of distribution, and we obtain the link function theta. And the function of theta, let us say b theta, phi, function of phi is a phi and cy phi. So theta is giving the link function. So all and the form of the linear predictors is decided based on the discussion with the person who is working in the domain. Make sure that the relation between the link function and the covariate should be linear in nature. Then only then we can say that the model is a generalized linear model. So which variables are important? That can be obtained through the discussion or through the literature review or the person who is working in that domain. So linear predictors, we write eta equal to, suppose if it is a covariate, single covariate, and then the form of the eta is beta 0 plus beta x. Sometimes suppose you can have a more than one covariate, the form of the linear predictor is like that. Okay, so in short, the predictor should be linear in nature. Okay, now what is our aim? Our aim is that we wish to obtain this. We are interested in this. How to obtain this? If we obtain the value of the parameter associated with the linear predictors. Okay, and we know that the theta is a natural parameters. So theta is equal to, if you write the eta, okay, so this is a canonical form. It is known as a canonical form. And we know that the theta is nothing but it is a some function of a mu. We call them as a g of mu. And I can assign this. Then I told you that this is a link function. It should be a differentiable and invertible. So if I take the invertible, so I am obtaining g inverse eta. So ultimately my aim is to estimate the expected response. How to obtain the expected response? If I know the value of eta, if I know the link function, then just supply into that, I will get the form of a mu. That is the expected response. In regression models, we have a theta equal to mu. So we can directly write the eta, and mu is nothing but expectation of y given x into the simple linear regression models. Okay. So here we do not have that identically link, and that is how we write the g mu of equal to eta, and based on this some inverse transformation we can write the mu equal to g inverse eta. So our aim is that we should know the eta. How to know the eta? If you wish to know the eta, you have to obtain the parameters associated with that. But how to obtain the estimate of the parameters of a linear predictors? So as I told you that we will apply the concept of the maximum likelihood methods, or the method which we are using called the iteratively reweighted IRLS. Iteratively reweighted least square method. So it means that it is an iterative procedure, and each procedure your weight is changing. So that is how it is reweighted, and we will obtain this particular in the form of a least square estimation structure, the weighted least square method. But how this weighted least square come? It is based on the, you have a likelihood. So likelihood is nothing but it is a function of joint density. Okay. And then you just take the log likelihood. So in a log likelihood, of course, the parameters are nothing but in the form of y theta. So we are just using the relation between the theta and
g of mu. So theta is a function of a mu. So that means in likelihood we have a expected response is there, and we know this relation. So wherever the mu is there, we just replace it by the g inverse eta. So now this likelihood function is converted into the likelihood function in the form of a eta. And then we can just take the derivative with respect to the parameter with respect to the parameter associated in the linear predictors equated to 0, del beta 1 equal to 0 likewise. And then we just take the second derivative. Okay. So in that way we obtain the first derivative and equated to 0, we get the sum estimate of the beta, and then try to see that the second derivative is less than 0. Then we call them as a maximum likelihood estimation. So I will show you that how we are going to obtain. But another way, when you obtain the estimate of the parameters, we should have a procedure having a two form. One is a z. Z is equal to eta plus y minus mu d eta by d mu. Okay. And the second one is that you can have a weight function, and the form of the weight function is given by W0 inverse is equal to d eta by d mu square. It is at initial value, and v is a variance function, which is a initial value. So this is called the adjusted dependent variable. Z is known as a adjusted dependent variable. Okay. So how you have to obtain this? We don't know the Z. We know the value of Y. So we are measuring the Z. It is based on the Y. So that means it is some adjustment in the Y. It will give you the Z. What is eta? Eta is a linear predictors. Mu is nothing but your expected response, or you can say that the mean. If it is a Bernoulli, mu is a probability of success. If it is a Poisson, mu is nothing but the rate. It is the mean of a Poisson distribution. Likewise, d eta by d mu is nothing but it is a derivative of a linear predictor with respect to mu. And W0 inverse is nothing but the weight function. And V0 is nothing but the variance function at the 0. 0 tends for that initial value. So as I told you that we have to apply the iteratively reweighted least square method. So how to obtain the iteratively reweighted method? So here what happened? First, you obtain the value of a beta. Initial estimate of the beta is, let us say, B0. How will you obtain the initial value of beta 0? So we know that we have given the y. You just regress directly y on the x. Okay. There are so many regressions are there, x1, x2, let us say xk, and the corresponding the vector of unknown is a beta. So just regress y on x and obtain the estimate of the beta as a b0. Okay, just for example, if you are talking about the binary response, whether the patient is cured or not. If the patient is cured successfully, we assign them as 1, and patient is not cured, we assign them as 0. And let us say dose of the drug is given. Now we wish to identify what is the impact of the dose to cure the patient. So to obtain the iteratively weighted least squares, from somewhere we have to start. So from where we start, so we supply the initial value of the parameter. How to obtain the initial value of the parameters? So directly regress y on the x. We had seen that in classical theory of least square, y should be quantitative, but here y is a binary. Then what happened? No worry, you just regress whatever y we have
on a x and obtain the estimate of the beta. So we'll apply the least square estimation and obtain the estimate of beta as a b0. Once b0 is with us, we can apply eta 0. Why? Because eta 0 is equal to x dash b0. Once eta 0 is us, we can obtain the mu 0. How? Why? Because g inverse eta 0. And then we can obtain the d eta by d mu at 0. Okay. And we can also obtain the v0. Then we can find out the w0 inverse and we can find out the z0. Okay. Now we get the new initial estimate of the z. Now in the second iteration, what we have to do? Just regress the z0 on x. And you can obtain the new estimate of the beta, call it beta 1. Then you can calculate the eta 1. Then you will calculate the mu 1. Then you will calculate the w1, sorry, v1, w1 inverse. And then you will calculate the z1. So likewise, you have a z1. Now in each iteration, you have to see that key earlier beta 0. Is there any significant difference between the beta 0 and beta 1? And that difference, summation, is less than 0. If yes, then there is no further improvement in the estimate. Beta 0 and beta 1 are the same and you will get the final estimate at the beta 1. But if this is less than the epsilon is a small quantity, then it is suggesting that the B1 is not the appropriate estimate of the beta. We require one more round of estimate. Then we can just regress in the next estimate. We can regress Z1 on X. We'll get the beta 2. Then we will get the beta 2. Then we'll get the mu 2. Then we'll get the V0, V2 inverse. Then we'll get the, sorry, V2 and W2 inverse. And we'll get the Z2. And then we will see that the significant difference between the beta 2 and beta 1 is less than epsilon. Sum of the absolute value of this is less than epsilon. If yes, then stop iteration and whatever the estimate we have obtained, it is the final estimate. So likewise, we have to continue this procedure. So that is how it is said to be iterative procedure. And you can see that in the first stage, it is a weight is W0. In the second case, it is W1 inverse. Then it is a W2 inverse. So every time the weight is changing. And every time we are just regressing Z on the X, it means we are applying the least square method. In regression, when you are regressing Y on X, we are applying the least square method. So every time we apply the iterative procedure, every time the weight is changing, and every time we are applying the least square method, so it is known as the iteratively reweighted least square method. So if you wish to perform, suppose if you are interested to fit the estimate of the parameter using the iteratively reweighted least square, you require only to know this thing. If you know that, you can easily obtain. Let us say for a binary logistic regression. When I am saying that binary logistic regression, it means when I am saying that binary logistic regression, it means my response Y having a two outcomes, 1 and 0, 1 for the success and 0 for the failure. Okay. And you have some X is given. That X may be of a quantitative or qualitative mix. You can use the logistic regression even though F is quantitative or qualitative or mix. But what is the distribution of Y? Because Y having the binary response, so we can say that Y is follow the Bernoulli with, let us say, probability of success is a P. I call them as a mu. So here I am writing that expected value of Y. What is expected value of Y? It is nothing but 1 into the probability of success, Y equal to 1, plus 0 into probability of Y equal to 0. So this is Y equal to 1, that is, it is a probability of Y equal to 1, and this is 0, and I call them as a mean, because this is the mean of Y. Okay, so in mean of Y in Bernoulli distribution, it is a probability of success. So it means that
it is clear that the y having the Bernoulli response, and when there is a Bernoulli response and the trials are more than one, then y having a binomial. Okay. Then we compare the binomial distribution with the exponential family distribution. What we obtain? We obtain the theta equal to log of mu upon 1 minus mu. And anyone has the idea about the b theta? What is the form of b theta in a binary logistic regression? Anyone? No idea? We have obtained all the form of Log mean and 1 plus e raised to theta. E raised to theta. That is, I think, in a Poisson distribution. Log 1 plus e raised to theta. Log 1 plus e raised to theta. And if you are Theta. writing log 1 plus e raised to theta, then 1 upon 1 plus e raised to theta. we are not taking. Okay. Okay. The form of the b theta, I think in the form of, you can write it is a minus log of 1 minus mu. If we write in the form of a mu, not the theta. Okay. So I think you got this because when you compare y, you get the y log mu upon 1 minus mu plus log 1 minus mu. So b theta is compared, so it is minus b theta, sorry, b theta equal to this. So this is the theta and this is the b theta. And we know that the theta equal to theta. So that means if I am interested to find out d eta by d mu is equal to, it is as good as d theta by d mu. So what is the derivative of this? It is 1 upon mu upon 1 minus mu into, what is the derivative of this? 1 minus mu is a constant, derivative of mu is a 1, minus mu is a constant, and derivative of 1 minus mu is a minus 1 upon 1 minus mu square. Okay, so this is nothing but this 1 minus mu is cancelled out with this because it goes to the numerator. So what will you get? This is 1 minus mu, and this is minus minus plus mu upon mu into 1 minus mu. So it is nothing but 1 upon mu into 1 minus mu. Okay. And b variance function is nothing but, it is a b double dash theta, and b double dash theta is nothing but minus, it is a del square by del mu square 1 minus mu, sorry, minus log 1 minus mu. So what will you get? You just first take the first derivative. Let me write again. Okay. So this is b double dash theta. But we know that b dash theta is equal to del eta, sorry, it is a d by b theta with respect to mu. And what is the b theta? It is a minus log 1 minus mu. Okay. So what will you do? It is nothing but the minus 1 upon 1 minus mu, and into, it is a minus 1. So this will cancel out. It is a 1 upon 1 minus mu. And what about the b double dash theta? Am I right? Yes, I think I am right. Right, sir. Right, sir. Okay. And then we find out the b double dash theta. It is again the d by d mu with respect to b dash theta. So what will you get? It is a minus 1 upon 1 minus mu square. Is it?
Yes, sir. Whole square रहेगा. into -1. So it is a, sorry, it is a 1 minus mu whole square. Is it? Yes, sir. 1 upon x का -1 upon x square होता है, लेकिन यहाँ पे 1 minus mu है, तो mu का Whole -1, so that is cancelled. So we will have this all the things in our hand. So you can easily find out the form of z. What is z? Z is equal to eta plus y minus mu d eta by d mu. So here we write eta as it is, y minus mu, and d eta by d mu. What is we get? It is a mu upon mu into 1 minus mu. Okay, so this is my z. How to obtain the eta? So eta, you know that. What is eta? Eta equal to theta, and theta equal to log mu upon 1 minus mu. So that is how you can write mu equal to e raised to eta upon 1 plus e raised to eta. Is it? So is equal to, you can write now exponent of e raised to eta mu upon this. So just take the addition at the denominator, so that will be cancelled out. So you will get this, and it is nothing but the 1 plus e raised to eta minus eta raised to -1. Can we? Because if we divide e raised to eta all side, so it is 1 upon 1 plus e raised to eta plus 1. So that you can write e raised to minus eta, and then this is get. So you will get, if you know the value of eta, you can obtain the value of mu. And how to obtain the eta? So eta is nothing but it is a function of x dash beta. So if you know the value of beta, you can obtain the eta, and the supply eta, you can get the mu likewise. And what is the weight function? The weight function is W0 inverse is equal to, or W inverse equal to, forget about 0. It is nothing but the d eta by d mu whole square into V. V है ना? क्या लिखा है? What is the form I have written? I forgot. Yes. V. So what is the d eta by d mu? It is a 1 upon mu into 1 minus mu whole square. And what is v? V is nothing but मेरी गलती हो रही है, मुझे ऐसा लग रहा है. सर इसमें होगा. सर इसमें ऊपर के साइड d eta by d mu का जो आपने किया है, यहाँ पर d eta by d mu तो बराबर है 1 upon 1 minus mu. तो इसके बाद ये बराबर है b डबल डैश थीटा क्या होगा, तो ऑफ कोर्स mu ही होगा. तो do I make mistake? वेट फंक्शन हमने करेक्ट डिफाइन किया है, W0 इनवर्स इक्वल टू weight function is correct. Then let us see. According to that, what is V? It is a 1 upon 1 minus mu square. I think there is some mistake. This should be some cancel out. Okay, anyhow, we will come to that part, then we'll see again. So right now we get the W inverse equal to this. So in that way, we have to obtain the form of the Z and W inverse, and then just in above discussion process, iterative procedure, we have to continue to obtain the estimate of the parameters. So now how these two form Z and W inverse came? So I need a justification, because why this form, why not others? So what is the logic behind that? So if you write, let us say, if you say Z is equal to G of Y,
Okay, so if you are writing g of y around the Taylor series expansion around its mean, so can I write in that way? It is a g of mu approximately plus y minus mu g dash mu upon 1 factorial plus g double dash mu upon 2 factorial up to likewise. And if I'm this is equal to this, but if I'm writing in the first order approximation, I can write g of mu plus y minus mu g dash mu. Okay, but what is g of mu? G of mu is in our case you have told theta, and theta equal to eta. Okay, and this is y minus mu d eta by d mu. So if z is nothing but, in other way we can say that it is a canonical form of y. It is a first order linear approximation of canonical function of y around its mean. So in that way the z is obtained. This is the shortcut way to obtain the form of the z. If z is, let us say, it is a some function of y, let us say g of y, and there the linear approximation of g of y around its mean, first order Taylor series expansion will give the form of the z as z is approximately eta plus y minus mu upon d eta by d mu. Now then I am interested, what is the variance of z? What is variance of z? So I write it is a variance of eta plus y minus mu d eta by d mu. But we know that eta is a constant, so it is 0. It is a variance of y minus mu d eta by d mu. Okay. Then d, because we know that d eta by d mu is constant, it is outside, so it is a square. And this is the variance of y minus mu is equal to, I can write variance of y. Okay, and what is the variance of y? सर म्यू का म्यू y माइनस म्यू वेरिएंस ऑफ y माइनस म्यू को वेरिएंस ऑफ y क्यों लिखा? 0 हो जाएगा ना, Mu is a constant ना, तो 0 हो जाएगा, constant का क्या होगा वेरिएंस? 0 हो जाएगा, 0 हो जाएगा ना. ठीक है, तो वेरिएंस ऑफ लेट अस से y माइनस म्यू इज इक्वल टू, इफ यू राइट वेरिएंस ऑफ y प्लस वेरिएंस ऑफ म्यू माइनस 2 टाइम कोवेरिएंस बिटवीन y एंड म्यू, बट म्यू कांस्टेंट है तो कोवेरिएंस भी 0 होगा और वेरिएंस ऑफ म्यू भी 0 होगा, तो बचेगा वेरिएंस ऑफ y, एंड वेरिएंस ऑफ y इज नथिंग बट, हमने आगे निकाला था a इनटू b डबल डैश थीटा, और b डबल डैश थीटा को हमने क्या कहा था? वेरिएंस फंक्शन v कहा था, याद है? याद होगा आप सबको. So this is the v into a of phi. So our weight is nothing but, we call them as a W inverse. So W inverse is nothing but, it is the variance of Z except the A phi. Okay, A phi को छोड़ने के बाद जो बचता है, तो that is giving the W inverse. तो वही हमने निकाला W inverse. तो how the W inverse are there? If we know the form of Z, we can just find out variance, and whatever the quantity except A phi is there, it is nothing but the W inverse. So that is what here we have written. And how to obtain this estimate of the parameters? So iteratively reweighted least square. What you will do in the iteratively reweighted least square? First, regress whatever the y is given to you, regress y on x, obtain the first estimate of the parameter, initial estimate of parameters using the classical theory of least square. क्योंकि जब आप regression करते हैं तो you are applying the least square method. And then in the next step, once you get the b0, you know the form of eta, you can easily obtain the eta 0. Once you know the eta 0, you can easily obtain the mu 0. Once you obtain the mu 0, you can easily obtain the d eta by d mu 0, because d eta by d mu 0 is a function of mu. And once you know everything, you can easily obtain the v0. Okay, v0, then you can get the w0, and you will get the initial value of z. We call them as a z0.
Then to obtain the new estimate of the beta, say B1, how to obtain? Just regress the Z0 on the X. It will give you the new estimate of a beta. We call them as a beta 1. We call them as a beta 1. And once we know the beta 1, we get the new predictors, we get the new mean, you get the new variance function, and this others. And we get the new Z1. Now, is there any successful difference between the previous estimate, old estimate and new estimate or not? So what will you do? For that, just you have to take the successive difference and then take their absolute value and then sum of their absolute value of successive difference, because here B0 and B1 are both have the vector. So you will get the answer is the vector. But then you take the positive, then vector value will be the positive. But vector cannot be compared with the scalar, so I am just taking the sum of all. And if that is less than epsilon, I will stop the iteration, and whatever the estimate I have obtained B1, that is the final estimate for the beta. If it is not the case, then I have to go for the next iteration. Then whatever the Z1 I have obtained, I have to regress on the X, obtain the new estimate of beta, call the beta B2, and then obtain eta 2, mu 2 likewise, and then obtain the Z2. And again, you see the successive difference. If it is negligible, stop iteration, otherwise repeat the procedure. So that is what this method is given. This is nothing but it is a iteratively reweighted least square method for a generalized linear model. Here I have not considered y having a normal distribution, y having a exponential distribution, y having a gamma, y having a Poisson. I here assume that y is a member of exponential family of distribution. Okay, and then the procedure I have suggested. So this is the how this form is come. I told you that one way is that if you just do the Taylor series expansion, you will get this form. And just find out the variance of Z, except the AFI, you will get the weight. Okay, so this is the another way or the shortcut way to obtain the form of the adjusted dependent variables and the corresponding weight function. Why it is said to be adjusted? This is a dependent variable, but I am adjusting it. It is known as a adjusted dependent variable. My handwriting is visible to all of you? Yes, sir. Yes, sir. हाँ, गांधी जी जैसे अक्षर लग रहे होगे अभी तो. Okay. Now I would like to give the clear-cut justification. Okay, let us write the log likelihood function of the exponential family, and then just go for the repeat procedure and then obtain the form of this. So that I have given here. What is the form of the exponential family of distribution? So we know that f of y is equal to exponent of y theta minus b theta upon a phi plus c y phi. That we remember. So if you take the log likelihood for a single random variable, what will you get? It is y theta minus b theta upon a phi plus c y phi. So that is what written here. Is that okay? Everyone clear? Yes, sir. यस, ख्याति के अलावा और एक दूसरे के अलावा कोई बोलता ही नहीं है. बाकी क्या कर रहे हैं? दीपाली? यस सर. समझ में आ रहा है ना सब? हाँ. जितेंद्र? देखो जितेंद्र. यस सर. सुन रहे हो ना? हाँ है. हाँ हाँ. क्योंकि अभी तुरंत ही एग्जाम आ जाएगी और उसमें हम आपको लिखने का बोलेंगे, गूगल फॉर्म नहीं होगा, तो फिर ये सब डेरिवेशन हमें आना चाहिए. ठीक है? हाँ सर. तो ध्यान रखिएगा, कहीं क्वेरी है तो आपको पूछ लेना है वापस. हाँ, अगर आप जवाब नहीं देते तो मुझे लगा कि आप सब समझ रहे हैं. नहीं. So here, if you have been asked to explain, give the justification of fitting procedure. When I'm saying that fitting of the model, it means that I am estimating the model.
तो एस्टिमेशन प्रोसीजर की बात करनी है. So how to give the justification, how the Z and the W inverse is obtained. If 2 marks the question is asked, then just you have to show the Taylor series expansion and then find out their variance of that, and then you have to give justification. If it is a 6-mark question, then you have to give a detailed justification. So how to give that? Here you write the density function, then write the likelihood functions. Okay. So just take the likelihood of a single, so that is the same as the density. Then take the log likelihood. So this log of exponential is whatever the quantity is, directly that quantity I have written. Now what I need, because I have the L is a function of theta. Okay. Here, have you seen anywhere the mu, anywhere the beta? Yes. Anyone? किसी को दिख रहा है म्यू एंड बीटा ये इसके अंदर, एल के अंदर? नो. नहीं दिख रहा है. ठीक है, तो हमें डेरिवेटिव लेना है तो किससे लेना होगा? जो पैरामीटर्स इन्वॉल्व है. तो हम कौन से पैरामीटर की बात कर रहे हैं? वी आर जस्ट इंटरेस्टेड इन द थीटा, नॉट द फाई. So I am taking the derivative of L with respect to theta. So what will you get? Y. Theta का derivative क्या होगा? 1 होगा. तो Y as it is. B theta का with respect to theta, it is a B dash theta. AFI as it is, and this is the constant. So derivative with respect to theta, this part is vanish. So you will get this. But in the mean and variance, I call that B dash theta is equal to mu. So I am writing Y minus mu upon Fi. Okay. So now you can see that in the del L by del theta, mu is entered. So how, if I am writing in the form of del L by del mu, so what I do? Del L by del theta into del theta by del mu. Can I write? अगर L का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू म्यू ले रहे हैं तो by chain rule you can write del L by del theta, and then you just take the derivative of L with respect to theta, and theta का आप क्या लो mu से, तो it is as good as the derivative of L with respect to mu. लिख सकते हैं ना? तो इसको हमने क्या किया, डेल एल बाय थीटा, और इसको क्या कर दिया, नीचे लगे तो डेल म्यू बाय डेल थीटा हो गया. इसको ऐसा लिख सकते हैं हम, हाँ या ना? हाँ. ठीक है. तो डेल म्यू बाय थीटा, म्यू क्या है? बी डैश थीटा है, तो उसका डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू थीटा करेंगे तो क्या होगा? बी डबल डैश थीटा. और बी डबल डैश थीटा क्या है? इट इज अ वेरिएंस फंक्शन. ठीक है. तो यहाँ पे जो v लिखा है, इट इज अ वेरिएंस ऑफ y है. दिस इज अ वेरिएंस ऑफ y. तो बिकॉज वेरिएंस ऑफ y इज इक्वल टू b डबल डैश थीटा इनटू a phi. तो b डबल डैश थीटा इक्वल टू क्या लिख सकते हैं? वेरिएंस ऑफ a phi. नाउ दिस इज द स्टार एंड दिस इज द डबल स्टार. हियर del L by del theta equal to this quantity, del mu by del theta equal to this quantity. So fi cancel out because it is denominator, so you will get the y minus mu upon v. ये देख लो एक बार, ये सही है? आ रही है टर्म? जिसको नींद आ रही है, समझ में आया ना? यहाँ पे जस्ट del L by del theta निकाला, डेल म्यू बाय डेल थीटा निकाला, ये फॉर्म है. इसके नीचे इसको लिखेंगे तो एफ आई कैंसिल हुआ, तो क्या बचा? y माइनस म्यू अपॉन v. तो ये लिखा. यस सर. यस सर. लेकिन मुझे जब मैं जनरलाइज लीनियर मॉडल्स फिट कर रहा हूँ तो मुझे क्या ढूंढना होता है? आई एम इंटरेस्टेड टू ऑब्टेन द एस्टिमेट ऑफ पैरामीटर्स ऑफ ए लीनियर प्रेडिक्टर. तो कैसे भी करके मुझे लाइक्लीहुड में बीटा को एंटर करना है. तो व्हाट आई डू, मुझे डेल एल को डेल ईटा से डिराइव करना, डिवाइड, सॉरी, आई विश टू ऑब्टेन द डेरिवेटिव ऑफ एल विद रिस्पेक्ट टू ईटा. तो डेरिवेटिव ऑफ ईटा करेंगे तो क्या होगा? डेल ई बाय डेल म्यू. लेकिन हम जानते हैं म्यू इज अ फंक्शन ऑफ ईटा. है नहीं है? हमने ये फॉर्म लिखा था, याद है? तो जी इनवर्स ईटा. So that means del mu by del eta लिख सकते हैं. लेकिन eta किसका फंक्शन है? It is a function of beta. Can I type the derivative of eta by beta? लिख सकते हैं. तो मुझे क्या है कि finally I am interested in this del L by del beta.
अब डेल एल बाई डेल बीटा आई करना है तो मुझे डेल एल को क्या करना पड़ेगा, डेल ईटा से डिराइव करना पड़ेगा। ओके, आई विश टू ऑब्टेन द डेरिवेटिव ऑफ एल विद रिस्पेक्ट टू ईटा एंड देन बीटा। तो ये लिख सकते हैं बाय चेन रूल। लेकिन डेल एल बाई डेल ईटा क्या है, तो हमने निकाला डेल एल बाई डेल म्यू बाई डेल ईटा, और ईटा इज ए फंक्शन ऑफ बीटा। तो सपोज यहाँ पे मैं ऐसे लिखा है ईटा इक्वल टू समेशन जे एक्स जे बी जे। अगर मैं ith से डेरिवेटिव करूंगा तो क्या होगा, इट इज ए पार्शियल डेरिवेटिव, तो सिर्फ i का जो कोएफिशिएंट है वही आएगा। तो i का कोएफिशिएंट क्या होगा, xi। तो दैट इज हाउ आई हैव रिटन हियर xi। गेटिंग माय पॉइंट? क्या मैं दिखाऊं? सपोज आपने लिखा है ईटा इक्वल टू क्या लिखा, बीटा 1x1 बीटा I xi प्लस बीटा के x के। इफ आई एम टेकिंग द डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू ईटा बाय बीटा i, तो क्या मिलेगा, इट इज ए पार्शियल डेरिवेटिव, तो ये जीरो हो जाएगा, ये सब जीरो, तो क्या बचा, ये इसका डेरिवेटिव लेंगे हम बीटा i से, तो xi इज ए कांस्टेंट, आंसर इज xi। so that is how the xi is written. Why? Because eta equal to summation j xj beta j equal to 1 to k. So what is del l by del meta, del l by del mu? तो यहाँ पे आगे कहीं निकाला है, ये निकाला है, तो ये लिखा डेल म्यू बाई डेल ईटा एज इट इज, और डेल ईटा बाई डेल बीटा का क्या लिखा, xi। तो ये हो गया आपका एक इक्वेशन, डेल एल बाई डेल म्यूटा इज इक्वल टू y minus mu upon v into del mu by del eta into xi। so that is what। तो ये आपका एक इक्वेशन है। ऐसे कितने पैरामीटर्स है आपके पास, हाउ मेनी इक्वेशंस कैन यू राइट? And जितने पैरामीटर से k है तो यहाँ पे आपके पास उतने इक्वेशन आएंगे, ठीक है। और सपोज आपने ये तो एक ही लेके चले हैं आप, एक ही ऑब्जर्वेशन, लेट अस हाउ मेनी ऑब्जर्वेशन यू हैव, n ऑब्जर्वेशन, तो यू कैन हैव द समेशन, आगे लिख सकते हैं ना, समेशन ऑफ डेल एल बाय डेल बीटा आई इज इक्वल टू, यू कैन राइट दिस समेशन दिस, और इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, सपोज मैंने लिखा W इनवर्स इक्वल टू, मैंने क्या लिखा था, डेल ईटा बाय डेल म्यू होल स्क्वायर इनटू V इनवर्स, ठीक है, ऐसा लिखा था। तो W इक्वल टू क्या होगा, d म्यू बाय d ईटा स्क्वायर इनटू V होगा। अब यहाँ पे वेरीफाई करो, सॉरी ये यहाँ पे V है ना, तो ये V इनवर्स होगा, क्या है, सही है ना, नहीं हाँ ये बराबर है, मतलब मैंने जो आगे आपको बताया ना, मैंने कहा आपको गलती की है, ये d ईटा बाई d म्यू इंटू V है, हमने क्या लिखा है, बराबर ही लिखा है ना सर। ठीक, ओके। तो यहाँ पे हम करेंगे d म्यू, हाँ ओके। तो यहाँ पे आप देखो, दिस इज y माइनस म्यू, ये v था, उसकी जगह पे हम इसको v इनवर्स लिख सकते हैं, v इनवर्स इंटू d बाई डी ईटा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक दूसरा d म्यू बाई डी ईटा लिखूंगा, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ऐसे इसको लिख सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। ये मेरे पास है y माइनस म्यू ऐसे रखा, ये v को मैंने क्या लिखा, v इनवर्स। अगर मैं इसको d म्यू बाई डी ईटा स्क्वायर लिखता हूँ, तो मुझे एक डी ईटा बाई डी म्यू करना पड़ेगा ना कैंसल आउट करने के लिए, क्योंकि दो लिखा है यहाँ एक, तो एक कैंसिल हो जाएगा, तो एक आएगा। तो यहाँ पे देखो v इनवर्स डी म्यू बाई डी ईटा इज इक्वल टू क्या हुआ, हमने लिखा है w, और ये जो एक्स्ट्रा डी ईटा बाई डी ईटा यहाँ लिखा है, तो दैट मीन्स आई कैन राइट दिस w इंटू वाई माइनस म्यू डी ईटा बाई डी म्यू xi इक्वल टू 0, ठीक है।
लिख सकते हैं यहाँ पे? एनी क्वेरी, एनीवन? नहीं समझ पड़ा सर लास्ट का थोड़ा सा। ये चलो मैं इस साइड ले जाता हूँ आपको समझाने के लिए, थोड़ा बड़ा करते हैं। क्या है फॉर्म? y माइनस म्यू अपॉन v था ना, डी म्यू बाय डी ईटा एक्स आई। अब मैं इसकी जगह पे ऐसे लिख सकता हूँ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो। हाँ सही है। एक कैंसिल हो गया, तो अब इसकी जगह पे हाँ मैं क्या कर रहा हूँ, डबल बोल रहा हूँ। हाँ यस सर। डबल को मैंने आगे लिख लिया और इसको डी ईटा बाय डी में, बी म्यू इंटू एक्स है ऐसा ही है बराबर। क्या, ऐसा? हाँ ओके, एनी क्वेश्चन अप टू दिस? No, sir. ओके, तो आज के लेक्चर में हम इतना रखते हैं, फिर आगे ये थोड़ा और है तो नेक्स्ट लेक्चर में समझाएंगे, वरना पूरा नहीं होगा। तो हमने क्या किया, अगर आपको जस्टिफिकेशन देना है तो जस्ट फर्स्ट राइट डाउन दी लाइक्लीहुड फंक्शन ऑफ सॉरी डेंसिटी फंक्शन ऑफ एक्सपोनेंशियल फैमिली, देन राइट दी लाइक्लीहुड विद रिस्पेक्ट टू दी लाइक्लीहुड लिखो। सिंगल ऑब्जर्वेशन लेके कर रहे हैं, बाद में हम एन ऑब्जर्वेशन में ले जाएंगे। यहाँ पे क्या बैठा है, थीटा, तो एल का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू थीटा लेंगे, पर हम जानते हैं थीटा इज ए फंक्शन ऑफ म्यू, तो थीटा का डेरिवेटिव म्यू से लेंगे, लेकिन म्यू इज ए फंक्शन ऑफ ईटा, तो म्यू का डेरिवेटिव ईटा से लेंगे। ईटा इज ए फंक्शन ऑफ बीटा, देन वी टेक द डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू ईटा। तो अल्टीमेटली हमें क्या चाहिए, डेल एल बाय डेल बीटा चाहिए, ये वाला। तो इसलिए आपको बीच बीच में जहां जो करना है विद रिस्पेक्ट टू डेल एल बाय डेल थीटा लिया, ये एक फॉर्म मिला, डेल एल बाय डेल म्यू लिया, ये एक फॉर्म लिया, और फिर डेल म्यू बाय डेल थीटा लिया, ये फॉर्म। तो फाइनली आपको रेशियो मिला डेल एल बाय डेल म्यू इक्वल टू डेल एल बाय डेल ईटा इक्वल टू डेल एल बाय डेल म्यू इंटू डेल म्यू बाय डेल ईटा। तो दोनों आपके पास ठीक है। फिर विद रिस्पेक्ट टू बीटा करना है तो डेल एल बाय डेल ईटा इंटू डेल एल बाय डेल ईटा बाय डेल बीटा है। तो डेल एल बाय डेल ईटा क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं, वो यहाँ दिया है, एंड देन डेल म्यू बाय डेल ईटा, ठीक है। और ये डेल ईटा बाय डेल बीटा क्या होगा, विद रिस्पेक्ट टू आप बीटा लेंगे तो बीटा का जो कोएफिशिएंट वो आएगा, तो क्या है, आयत बीटा से कर रहा है तो कोएफिशिएंट क्या है, एक्स आई, तो एक्स आई यहाँ पे आया और ये आपको मिला। बट आप ये फर्स्ट डेरिवेटिव ले रहे हैं, उसको इक्वेटेड टू जीरो कर रहा है, एंड देन बिकॉज देयर आर एन ऑब्जर्वेशन, तो सम ओवर द ऑल ith ऑब्जर्वेशन, ठीक है, तो आपको ये मिला एंड इट इज इक्वल टू जीरो। तो दिस इज सेड टू बी ए लाइक्लीहुड इक्वेशन। जब भी आप डेरिवेटिव लेते हैं पैरामीटर्स, तो ये ऐसे कितने लाइक्लीहुड इक्वेशन हो गए, कोई बता सकता है? हाउ मेनी लाइक्लीहुड इक्वेशन डू वी हैव? K. के, अगर आपके पास K. के लीनियर प्रेडिक्टर्स में के कोएफिशिएंट है तो के आएंगे, अगर पी है तो पी आएंगे। तो जितने पैरामीटर्स है उतने आपके पास क्या हो गए, लाइक्लीहुड इक्वेशन। आप जब आप मैक्सिमाइजेशन करते हैं तो मैक्सिमाइजेशन में क्या करते हैं, आपके पास एक ही पैरामीटर होता है, इसलिए आप बोलते हैं कि डेल एल बाय डेल थीटा इक्वल टू जीरो and del square L by del theta square less than 0, then we say that the theta is actually, theta cap is maximize the likelihood function and it is called the maximum likelihood estimator। लेकिन आपके पास जब एक से ज्यादा है तो आपको हर एक का डेरिवेटिव, सेकंड डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू पैरामीटर निकालना है, देन आपको डेल स्क्वायर एल बाय डेल बीटा आई स्क्वायर, डेल स्क्वायर एल बाय डेल बीटा आई, डेल बीटा जे, तो ये सारे ऑल पॉसिबल वेरिएंट सब मिलेंगे, तो आपको क्या मिलेगा, मैट्रिक्स ऑफ सेकंड डेरिवेटिव मिलेगा ऑफ ऑर्डर के बाय के, ठीक है ना, मिलेगा ना, जिसकी डायगोनल वैल्यू क्या होगी, इट इज ए सेकंड डेरिवेटिव ऑफ लाइक्लीहुड विद रिस्पेक्ट टू द सेम पैरामीटर। तो आपको जो मिलेगा उसको हम कहते हैं हेशियन मैट्रिक्स। और फर्स्ट सेमेस्टर में हमने देखा था न्यूटन राप्सन इटरेटिवली न्यूटन राप्सन प्रोसीजर, उसमें हमने क्या निकाला था, दो पैरामीटर से तो हेशियन मैट्रिक्स निकाला था, एंड देन वी प्रोसीड, ठीक है।
तो अगर आप जो आगे आपको Z एंड W इनवर्स आप नहीं देते हैं, ठीक है, दिस इज वन मेथड, इटरेटिवली रिवेटेड। अगर ऐसा नहीं करना है तो आप न्यूटन राप्शन मेथड भी आप कर सकते हैं। तो इसका हम एक प्रैक्टिकल भी देखेंगे। जैसे ही खत्म होगा मैं आपको बाइनरी लॉजिस्टिक रिग्रेशन में ले जाऊंगा और मैं आपको दोनों मेथड से बताऊंगा कैसे हमें ऑब्टेन करना है एस्टिमेट ऑफ पैरामीटर्स। ठीक है, तो वहां पे भी आपका क्लियर हो जाएगा। एनी क्वेश्चंस, एनीवन एल्स? यस, एनी क्वेश्चंस? नो सर। नो सर। सिर्फ दो तीन लोग ही पढ़ाई कर रहे हैं। And presence is of a 59 students only. We have a more students ज्वाइन करते हैं, जैसे कि शुरू के स्टेज में आए 77 ज्वाइन हुए, फिर बाद में चले गए। तो दिस शुड नॉट बी द अप्रोप्रिएट थिंग्स। वी आर टेकिंग योर अटेंडेंस। अगर ऑनलाइन क्लासेस में आप प्रेजेंट नहीं रहेंगे तो आपके अटेंडेंस के जो मार्क्स है वो चले जाएंगे। ठीक है, हेलो। हाँ सर। यस सर। हाँ सर। Yes, sir. ये आपको सबको ध्यान रखना है और आपको यस सबसे पहले आने के बाद तुरंत ही बोलना है कि सर आज की अटेंडेंस का क्या हुआ। हम ऑटो अटेंडेंस ले रहे हैं, तो अटेंडेंस हुआ कि नहीं। जैसे अभी एक अटेंडेंस कल की अटेंडेंस में ही चला गया है? तो पहले से हम अटेंडेंस का करेंगे क्योंकि उसके मार्क्स है ना आपको, हाँ। यस सर। वरना वो मार्क्स नहीं मिलेंगे। यस सर। ठीक है, यस सर। यस सर। यस सर। 17 पार्टिसिपेंट दिख रहे हैं इसमें, 59 है, लेकिन वो क्या है बाद में ज्वाइन हुए तो 17 हो गए। ठीक है, तो हर एक को लीव करना है 1 by 1। ओके सर। ओके सर। ओके सर, बाय। Okay, थैंक sir. यू। थैंक यू सर। थैंक यू सर। Thank you. थैंक यू सर। थैंक यू सर। सर Thank you, sir. थैंक यू सर।